учительзаби. Кавказалъул рагъин абун жинда цӀар лъураб гьал событиязда жаниб. Жанго нилъеца рехсараб лъаб буго имам, имамасул цӀар тӀадегӀанлъизе гьезул иш цебе ине кканани, гьезда аскӀор рукӀарал гӀадамазулги, гьезул кумекалдалъунги, гьезул мутӀигӀлъиялдалъунги, гьезул нахърилълъиналдалъунги бараб букӀуна гӀемераб иш. Рехсезе бокьун буго дида гьариялда рекъон Харахьиса ГӀали-ХӀажи абулев чиясул. ГӀали букӀана гьесул цӀар, хӀеж гьабидал, лъелго хӀежалдеги ун, ХӀажи абун цӀарги лъун, гьесда рикӀкӀана ГӀали-ХӀажи абулеб цӀар. 1777-абилеб соналъ Харахьи росулъ цӀияв цоги бихьинчи вачӀана тӀаде, гьесда цӀарги лъуна ГӀали. ГӀемерисеб гӀелму гьесие щвана жиндирго инсудасан. Гьадув гьев цӀалана Сивухъ, гьадув гьев цӀалана МухӀуб росулъ. Гьадув гьединго цебе гъоб заманалда гӀадат букӀун буго, щибаб районалде, нахӀият абуна гъозухъа, бикьун букӀун буго шаригӀаталъул киналго гӀелмабиго. Цояб район букӀун буго тафсиралъе цебе тӀураб, цогидаб хӀадисалъе цебе тӀураб, гӀараб бадигӀ, баян, магӀан абун, гӀарабазул красноречие, фасахӀалъе цебе тӀураб бакӀалде. Гьениб дарсал кьолел гӀалимзабазул цӀар иналдалъун гьедин бикьун букӀун буго ва киса-киеги гьениб суриги бахъун, щибаб районалдеги щун, киназулго тасдикъ гьабиялъул кагъатги босун гурого гьев къази абулев цӀар кьолароан цебе чиясе. Къази ай росулъ хӀукму гьабулев чи абун. Гьеб бугощинаб мархӀала, гӀелмияб нух, тӀалаб гьаби нахъаги тун, ахираталда гьесул нухги ритӀухъ гьабун, абулев вуго ГъазимухӀаммадица, Гендерие дибирлъи гьабизе бегьулев чи лъабго гурого Дагъистаналда гьечӀин ва гьезда гьоркьосан рехсолев вуго Харахьиса ГӀали-ХӀажияв. Хириял диналъул вацал, лъимал, дица гьарула нужеда гьаб Кавказский война абулеб жо. Шамил имамасул ва ГъазимухӀаммадил бетӀерлъиялда гьабураб гьаб рагъ. Нужеда гьалъул цо эпизодиальный, фрагментальный частал ракӀалда чӀун гуребги, нужеда лъай гьалъул причина. Нужеда лъай гьаб Кавказский войнаялъул, Шамил имамас гьабураб гъазаваталъул последствие. Гьеб гьабизе ккеялъул гӀилла, гьеб гьабиялдалъун ккараб, гьабичӀого тун букӀарабани щиб ккезе букӀараб? Гьелъул героял, гьелъул хӀарихьатал нилъеда лъазе ккола. Гьанже Шамил имамас гъазават цинтӀаго ракӀалде ккун копое гьабураб жо букӀинчӀо. ГъазимухӀаммадицаги гъазаваталъул байрахъ цинтӀаго гьабизе жо тӀамун борхараб жо букӀинчӀо. Гьел гъазават байбихьилалде цебе Дагъистаналда, Дагъистаналъул вилаят бикьун букӀана бакӀ-бакӀалда ругел ханлъиялде, беглъиялде, цо гьабила абулеб административное управление букӀинчӀо гьениб. Гьениб букӀана цебетӀураб хъачагълъи, цоцазе тӀаде кӀанцӀи. Гьениб бицинегӀанасеб даран букӀинчӀо, бицинегӀанасеб кверзул махщелалъул цебетӀей букӀинчӀо, бицинегӀанасеб лъималазе тарбия кьолеб, общий кинаниго гӀадамазе руччабаги цадахъ киназего гьабулеб ликбез букӀана кутакалда нахъе ккараб. Цинги гьеб гущинал причинабиги рацун, гьей цадахъ байбихьана цогиги дов ГъазимухӀаммадида щвелалдего дандечӀвала рукӀана гъол ханзаби жидерго-жидерго территориальный целостность цӀунун. Гьеб жоялъе гӀоло гьабулаан, амма гӀурусазул кутакаб къуват гъол ханзабазул низам биххизе гьабуна. Гьанже дол ханзабазул беспорядок, алчность, гъозул ругел аморальный, цӀакъго гӀадлу хварал ишаца цӀана гӀурусал гьанире. ГӀурусаца дол чӀухӀараб мехалъ, цинги цадахъго бергьенлъи утвердить гьабизеян абун, гӀурусалаца байбихьана жидерго административное управление Дагъистаналъул ракьалда гьабизе. Гьеб гьабулеб мехалъ гьез байбихьана цингиги жидерго килисаби разе, цинги Дагъистаналъула гӀумру гьабулел магӀаруласул, эркенав, озденав бусурманчиясул ихтиярал хвезаризе, гьесул жаниса бугеб, ай, «كل مولود يولد على الفطرة» ян абун аварагас абураб хӀадис, ай, щибаб гьабураб лъимер хӀакъаб битӀараб жо къабул гьабизе гӀолеб, къабул гьабулеб, битӀараб босулеб, гьелъие хӀадурараб, гъоб квас-кваса лъим цӀулеб гӀадин, гьаб гӀадин хӀадураб бугин гъоб бацӀцӀадаб жо цӀузеян абун, бацӀцӀадаб бугеб тӀабигӀат хвезабулебщинаб программа бекьизе. Гьеб мехалъ имам Ярагъиясдаги Жамалудин устарасдаги бихьана цинги гьеб жоялъул необходимостьги. ГъазимухӀаммад цебе байбихьуда вукӀинчӀо тӀарикъатчи. ГъазимухӀаммад вукӀана кутакалда Аллагьасул загьираб динги ккун, цинги кутакалда Аллагьасе дуниялалъул рахъги тун вуссарав аскетги вукӀана. Цинги Жамалудин устарас чанго нухалъ дове Казикумух абулеб, Лакский районалъул центр кколаха гьеб, дове ахӀулевги вукӀанила гьев. Цо нухалъ цо ишаз гьенив Казикумухове щварав гьев, жиндирго гьудулас толей гьечӀо Жамалудин устарасул мажлисалде вачинчӀого. Цинги дова бищунахъа гӀадин чӀварав ГъазимухӀаммадида абулеб буго дос, ГъазимухӀаммад цевегӀан вачӀайин абун. Жоги вихьичӀо, жоги лъаларев дуда жо кин лъаравин абун, Жамалудин устарасда гьикъараб мехалъ, ГъазимухӀаммадие жаваб гьабулеб буго Жамалудин устарас, дида дила жо дур бетӀералда тӀад гӀурччинаб байрахъ чӀван бихьанин абун. ХӀатта балагьун бихьаха цинги, гьеб жо ккана, гьеб цинтӀаго гьеб гьечӀищха цо хаварикъул гӀадат абула, гьелдаха цо гӀадамасул гӀадатияб гуреб, цо чудо-карамат гӀадин жо гьечӀищха гьеб, гьелъ тӀамулев вуго ГъазимухӀаммад чанго жоялъул пикру гьабизе. Гьанже гьедин лъугьана гьелъул байбихьиха. Гьедин гьебмехалъ байбихьана гьес росабалъе хьвадизеги, гьал лъималаца гьабураб сценкаялда жаниб упомянуть гьабуна гьадинаб фрагмент, Аллагь разилъаги, гӀадатална абун абулеб жоялъул. ХӀатта даже Дагъистаналъул гӀадамал рукӀана гӀадатал, кигӀан ничгун рехселин, лъагӀалил цо къо букӀана гьезул, цо-цо гӀадамазул, Шанинский районалъул, чачаназул букӀана гьеб, Шанинский районалда бугеб росу буго гьеб. ТӀаса ретӀелги бахъун, рохьоре унаанила цо къоялда жаниб долаго росул, цингиги гьагъадинал гъолдаса хадусел-щинал ишазда унаанила гьезул гьеб хадусеб къойин абун. БукӀинчӀо гьезул гӀадамазда гьоркьор рукӀа-рахъиналъул чӀезе гьабураб порядок. Мисалалъе, чияс судопроизводственный бахун чӀезе гьабураб цо модель букӀинчӀо киназего гӀахьалаб. Цо чахъуби къун батананиги, яги цояс цоги хуриб рекӀ анцӀун батананиги, цояс чи чӀван батаниги, яги дармик бухьун батананиги, щибаб вилаятазул жеде-жедер букӀунаан гьабулеб порядок, правила, эбги букӀунароан справедливость восстановить гьабулевлъун. Бергьарав бергьинавулев, къарав къенавулев, гьагъадинаб гӀадлуяб букӀинчӀо гьебха. Цинги гӀадамасул ратӀлилъ букӀа, гигиенаялъулъ букӀа, букӀинчӀо тӀубанго гӀадлухун холеб букӀана халкъалъул. Гьединго гӀадамаца гьабулеб ремесленный, кустарный ишазул букӀинчӀо цебетӀей, дармил букӀинчӀо цебетӀей, дов ГӀумаханги хан цевеса араб мехалъ цинги дов административный порядок тӀубанго лъугӀун, гьадин ракӀбакӀал бикьун, цоцазда тӀаде анцӀун, цоцаца боцӀи бикъун, гьагъаб хӀалалда бугеб мехалъ байбихьана ГъазимухӀаммадица хьвадизе, росабалъ гьеб жо бахун чӀезабизе. Гьелъие бищун кӀудияв кумекчилъунги вукӀана нилъеца цеве рехсей гьавурав ГӀали-хӀажи. ГӀали-хӀажиясул заниялда хъван буго, ГӀали-хӀажиясул заниги ккола Гено, Къварилъухъ. Нилъее МухӀаммад-Расул-хӀажияс бицараб гӀадин, гьадаб туннелалде эхеде рахунеб мехалъ кваранилаха нужеда бихьула памятник, гьеб буго реставрация гьабураб памятник, гьеб гьабуразул Аллагь разилъаги. Гьагъаб бакӀалда букӀана, гьагъаб бакӀалда щвана ГӀали-хӀажиясдаги къадар. ГӀали-хӀажияв хвана ГъазимухӀаммадица цеве. ГӀали-хӀажи ккана гьадинаб къиса гьеве иналъулги. ГӀали-хӀажи букӀанила кутакалда халатаб хвалчен, дозул къулухъанасулги бетӀер къотӀанила дос. Къулухъанас кӀудияб роль хӀалеб бугоха гъоб ритмичность чӀезабизе гъоб боялъул. Гьанже гьадинал рукӀинчӀелъул цере флангалги шеренгабиги нужеда дидаса лъикӀ лъала, нужее историялда бицуна. Гъол рекрутазулги цогиязулги методы ведения войн в полевых условиях, горных условиях абун. Гьанже ГӀали-хӀажица жинда хучдул речӀчӀун, хучдул тӀубан, гьав гӀодов ккезе гьавураб мехалъ, Мансурица, Геничукьа Мансурица хъвалеб буго, 11 къавухъе букӀанила гъосда тӀад хечин абун. ГӀали-хӀажиясда тӀад хечха къавухъе букӀанила абун. Гъол штиказул ранаби рикӀкӀун гьечӀо, гъол штиказул ранаби рикӀкӀун гьечӀо, речӀчӀулел рукӀанила хучдул цинги. 11 хеч букӀанила тӀад къавухъин, гьедин вугонаниги ГӀали-хӀажиясингиги рухӀ ккварав чияс дозул рахъалдехун ракь рехунги, Къуръаналъул аят цӀалулеб букӀанила, капурзабазехун мугъ кьогин абун. Гьениб буго цо гьадинаб Къуръаналъул аят, тӀоцебе байбихьуда букӀана, 200 чи вугонаниги, цо чиясе ихтияр букӀинчӀо, бусурман чиясе, гъолъ исламалъул байбихьуда мугъ кьезе, гъолъ кьатӀуризе, Хадуб гьабсагӀатги бугеб хӀукму буго, кӀиго капурчиясукьа хӀинкъизе бегьуларо цо бусурманчи. Ай гьезие мун кьунани, гьеб нилъее кӀудияб мунагь буго. Гьел аяталги цӀалулаго рухӀ босанила ГӀали-хӀажиясул. Цинги убили Казимулуйла абун ахӀи бахъанила войсковада гьоркьоб. ГьедигӀанги релълъарав вукӀанила ГӀали-хӀажияв ГъазимухӀаммадидаха. ГьедигӀанги ха цадахъ гьарурал кӀиего вацгӀан гьел цоцазда релълъарал рукӀанила абун. Гьанже ГӀали-хӀажи гьенив вачӀиналъул, Генове вачӀиналъул бицина дица нужее удивительная история. Гьеб букӀанаха 27-абилеб август букӀанин ккола дида гъобги. Дида лъаларо гъоб август щай гъодин кровавый бугебани, гьаб августалъ чӀвалел руго Дагъистаналъулги гӀемерал гӀалимзаби август моцӀалъ чӀвана. Цинги АхӀулгохӀдаги рагъ августалъ гурищ букӀараб? Августалъ букӀана. Кровавый августилан абун. Гьанже балагье цо моменталъухъ. Генухъ росулъеги рачӀун, росулги сверун хун, росадаса ахиралда кӀанцӀана гьаб хъалаялъулеха. Гьаб хъалаялъуле кӀанцӀана, дов ХӀамзат имам ГьоцӀалъ вугев хадув вахъарасев ХӀамзат имам ГьоцӀалъа Гениве кигӀан нухха бугеб, мугӀрулги рахине кколари, гӀурул рагӀалдаса битӀахъе ине кколин нух гьечӀищха? ГьоцӀалъа ХӀамзат кумекалъе щвечӀоха ГъазимухӀаммадие. Ай кватӀана, уже гъос сверун кквезеги ккун, гъоб жаниб бойниялда ругеб мехалъ, кватӀун щвана ХӀамзат тӀаде кумекалъе. Гьедин вугеб мехалъ гъоб, гьаниб МухӀаммад Расулица цебеги рехсана гъоб херехтерица рокь бекьулеб бугин абун, лал тӀамулел абулеб магӀна ккола гъоб оцги, гьадинаб цо бахун чӀараб бакьулъ центральный ос, гъолде хӀама яги чу бухьизеги бухьун, гъолда тӀад чӀалуги бан, яги цо гирулеб мехебги бан, гъине гьабулаан, молот гьабулаан гъоб рокь. Гьабулеб букӀун буго, дунги векьулеб бугелъул. Гьанже гьагъадин вугеб заманалъ гьагъасул тӀоцебе минаги букӀана. Гьагъав, нилъеда лъала, Ажайкал минаялдасан гьанихун бугеб гъой Карипатил мина букӀана, гъозул мина. Гьелдаса хадув гъос гӀумру гьабуна дов ХӀажихӀула гьаниб. Мунагьал ХӀажихӀумил рукъалда дандбитӀун бугеб гьабсагӀат Жалил азихъ бугеб минаялда жаниб букӀана гъосул ахирисеб чӀейги. ХӀужраги гъоба жаниб букӀана. Гьанже гьагъадин лал тӀамулев вугев чиясда рагӀулеб гьадин гьатифалъ ахӀулеб буго, дица гьеб ахӀулеб гьеб кин букӀунебаниги нужее бицина, гьатифалъ ахӀулеб буго, ГъазимухӀаммад къварилъиде ккун вугин, жу чу кьолин ахӀула гъос хъизаналде. Жанив вилълъин абула. Жанив вилълъунани дила гӀодов чӀезе вилълъунила абун, гӀилла берачинчӀого ярагъги бан, хех гьабун уна цинги ГӀали-хӀажияв ГъазимухӀаммадие кумекалъе, гьагъадин сверунги ккун бугеб гьагъазул кругги, оцеплениеги прорвать гьабун, гъове имамас аскӀове ворчӀула ГӀали-хӀажи. Гьанже кинха гъодина дол расстояние дос тарал? Чанго чагӀаца абулаан дида, нилъее баракат щвеяв, дов хвана, Генуса вукӀана, Рамазани абун бергьарав гӀалимчи вукӀана гъо. Гьес абулаан цингиги, ГӀали-хӀажиясул букӀанила махщел заманалда жаниги заман батизе, гьединаб бакӀ тун инеха гьунар букӀанила гьесулилан абун. Гьанже гьесул заниялда гъов гъодин хун восун араб мехалъ, ГъазимухӀаммадица ахӀулев цинги къо-мех лъикӀ гьабураб гӀадин, ГӀали-хӀажиясе назму гьабураб гӀадин, нужеца диде зиярат гьабугейин, ГӀали-хӀажиясе зиярат гьабичӀогойин абун. ГьабсагӀат Дагъистаналда цӀаралщинал гӀалимзабазда лъазеги лъала, ГъазимухӀаммад кин-кинав устарха, накъшубандияб тӀарикъаталъул устарги вугев, гьагъасе зиярат гьабуларо, ГӀали-хӀажиясе зиярат гьабун гурого. Гьесул заниялдаги хъван буго: «لقد كان هو جوهرا بين أعين علماء داغستان». Гьав чи вукӀанила жавгьарлъун, багьа кӀудияб жемчуглъун вукӀанила Дагъистаналъул тӀад рищарал гӀалимзабазда гьоркьойин абун. Гьедин хъвалеб буго, гьев вукӀанила хӀафиз, ай Къуръан рекӀехъе лъалев вукӀанила, гьев вукӀанила хӀеж гьабурав, гьев вукӀанила къази. Ва бахъулев вуцинги жеги فريد العلماء عمدة الفقهاء абун гьединаб степень, учёный степень кьолеб буго арабский языкалъул, гӀарабазул нилъерго гӀадин рукӀунарищха, кандидат, цинги доктор, цинги академик гьагъадинал, академический степень ккола гьебха, гӀумдатул фукъагьа, гъол юриспруденциялъул гӀадамаз мугъ чӀвалев чилъун щин вугев, фаридул гӀулама, единственный из учёных абун. Цинги ГӀали-хӀажияс жиндирго квералъ хъвараб тӀехь буго жакъа нилъ балагьизе, нилъеда цебе гьелдаса чан соналха арал. Цинги гьаниб жанибги хъвалеб буго Гьеничукьа Мансур абун, исламалъе кӀудияб тарих Дагъистаналъ нахъе цӀунарав, бергьарав чи вукӀана гьев, гьес хъвалеб буго, халкъияб киси ГӀали-хӀажиясде гьабураб, халкъияб кечӀ. Авараг вущарав, киниб бихьарав, КагӀбаялда лъураб болъо бихьарав, чамасдакӀал ахалъ сужда берарав, салахӀ гьабунила ГӀали-хӀажияс. Жакъа щун алжана нахъ чӀваларин абун, гьедин назмуги гьабун вахъанила къадиве. Гьединго Мансурил кӀудияв инсул хӀакъалъулъ гьанже гӀурус мацӀалде буссинабураб тӀехьалда хъван буго «Святой Али из Харахьи»ян абун. Цинги гьединго Ал-Къадарияс тана гӀемерал, «Жирабул Маймун» абулеб тӀехь буго гьесул, гӀемерал, астрономияги буго, математикаги буго, жани юриспруденцияги буго. Гьениб жаниса цинги гьеб тӀехь кверца хъван гуро, цоцахъе щолеб букӀинчӀелъул, гьеб тӀехь букӀанила, гьаниб хъвалеб жо цӀалулев вахъа цитировать гьабулев вуго. Гьеб тӀехь букӀанила кьохъа СултӀан-МухӀаммад-хӀажиги ГӀоротӀаса ТӀагьирил ХӀасанилги бугин бицана, ГӀаймакиса ГӀабдурахӀимилги букӀун буго. ГӀабдулбасирица бицана гьедин, дир инсуца цӀалана гьеб СултӀан-МухӀаммадихъан босараб тӀехьалдасан. Ал-Кадарскияс хъван буго, жиндир инсул бищун лъикӀаздасан лъикӀал устарзабилъун рукӀанила Харахьиса ГӀали-хӀажияв ва Сугъралъа Магьдил МухӀаммадияв абун. Ал-Кадарский абун, нужеда дагьаб рагӀун батилароха гьеб тарих чӀехолел чагӀазул цӀакъаб цӀар буго гьеб. Бихьуларищха гӀелмучагӀазе миллаталъул мацӀалъул квал-квал букӀунеб гьечӀолъи, херехьдерил маданияталъе исламияб байрахъ борхун кквеялъе аслияб бакӀ лъурав ГӀали-хӀажияв, гьесукьа нечон хъвана гӀараб маданияталъул щибго лъаларев, гьесул щуабилев вас, наслуялъул вас, ГӀабдулбасирил вас Билалица гьал мухъал. Цинги жакъа гьаб бакӀалда цебе буго тӀехь, гьаниб гьаб жо буго «Произведения арабской литературы». Гьаб жо, гьаб тӀехь буго, гьабсагӀатцин гӀарабазда кӀочон тарал, шаргӀиял къавагӀидал жаниб цӀи гьарурал, балъголъаби гӀемер рехсарал, цинги гӀемераб жоялъе гӀилла рехсараб, букӀинеселъул бицараб хӀикматаб тӀехь. Хириял лъимал, гӀемераб бицине бегьула тарихалъулги историялъулги, хӀакълъунго къокъ букӀина. ГӀали-хӀажиясулги бицине жо гӀезегӀан буго, нилъеца гьелде цо тема посвятить гьабун, росулъ гьесул къоги гьабулаан. Амма дир гьари буго нужеда, нужеда кидаго кӀочонге, кидаго кӀочонге цере арал лъугьа-бахъиназул дарсал. Нужеда кидаго лъай гьаб жо лъугьиналъе гӀилла щиб бугеб, гьаб жо лъугьиналдалъун щиб ккараб, гьаб жо лъугьиналъул бахӀарчи щив вугев, гьаб жо лъугьиналъул хӀалихьат нахъегӀанчи щив вугев. Ва щибаб историялда щивасе, щибаб гьабунщиналъулъ бахӀарчилъийищ кьураб, хӀалихьатлъийищ кьураб, тӀадегӀанлъийищ кьураб, инжитлъийищ кьурабин абун. Гьединго нуж гӀанасе лъимал вугев чияс, 14 сон барав чияс, ГӀали-хӀажияс хъвалел ругел рагӀаби. Балагье, Сивухъа МухӀаммад Нур абулев чи. Сивухъа МухӀаммад Нур абулев чиясда цеве цӀалулеб мехалъ, ГӀали-хӀажияс хъвалел руго жиндирго дневникалда гьадинал рагӀаби, жиндиего хъвараб акидаха. Ай, жиндир хьвада-чӀвади кин букӀине ккелеян абураб рагӀалдасан. Гьес хъвалеб буго: «أن يكون أكثر اهتمامه بعلم الباطن ومراقبة القلب ومعرفة طريق الآخرة وسلوكه وصدق رجائه في انكشاف ذلك من المجاهدة ومراقبة. فإن المجاهدة تفضي إلى المشاهدة». Гьес хъвалеб буго, дир гӀемерисеб букӀайина пикру гьабулеб жоха, дир пикру буссараб бакӀ гӀемерисеб букӀайила гӀилму батӀиналде. Ай, дир ахӀвалазда хадур дир рекӀел халкъун, дидасан щибда чиясехун квешлъи ккана. Цо чиясехун лъикӀаб отношение жинца выстраивать гьабун, жиндир поступокал осудить гьарун, букӀинеселда ургъун. Ай, жо гьабазул тӀад чӀеялдалъун жинда лъайдила хӀакълъунго, абулев ГӀали-хӀажияс жиндирго балъан, жинда лъайдила гьеб тӀад чӀеялъ жо бихьиялде бачунила. Гьале Харахьи росу гӀасрабазда батараб, гӀадамазул тартибалъ тарихалда хутӀараб, росдал къисаби гуро къавмид рицунел ругел, цохӀо имамасулги, эсул муридасулги. Имам Гъази-МухӀаммад загьир гьечӀел къоязда КӀвекӀаде цӀад гьаризе рахъун рукӀана Херехъ. Я цӀобалъул бетӀергьан, цӀадал руго хӀажалъун, рухӀал чӀухӀун ккун ругел нижер мегъгин хурдузе. ХӀалимав нижер Аллагь, аман гьарула дуда, гьадингоги ракъварал къинетоги гьал иццал. Цун хутӀичӀеб гӀалхуда гӀергӀелеб бугин боцӀи, цӀихьизе те гӀурччинхье рахъарал гӀачиязе. Аллагьу акбар. Лъим гӀемераб ралъдада рагӀулин накӀкӀал тӀутӀун, тӀиритӀе гьезул куркьби гьал чӀухӀарал мугӀрузда. ГӀурусазул хьуцӀазда цӀадал хӀурчӀун рагӀулин, регьелкье гьал тӀадгоял тӀалтӀа ругел хурзазе. Аллагьумма амин. ХӀурматиял хвараби, гӀенеккеян мун Содихъ, гӀадамал, нужеца гӀайиб гьабуге диде. Херехь, дун ун вукӀана исламалъул хабалъан халкъалда нухмалъулев муршидлъазе Генуве. Харахьи ГӀали-хӀажи, ГӀали вугин толаан, гӀададисев чи вукӀун вуго дун гьесда цеве. Гъази-МухӀаммадица бицинегӀан бихьичӀо дирго Харахьи росулъ хвезе тараб шаригӀат. Гьесдасан гуреб лъачӀо, нилъ рортулел ругеб кӀкӀал, кӀудияв Аллагьасул гьаниб тун бугеб адаб. Астагъфируллагьилан дир калам тӀекъ гьабуге, тӀад вугев Аллагьасде гьардарал нуж гӀоларо. ГӀамал букӀа щивасул шаргӀалдаса кьуричӀеб. РачӀа, херехь, гьаб жакъа живго БетӀергьанасе битӀараб нухда чӀезе гьабазин жамагӀаталъ. Гьале Къуръан, Аллагьас гӀодоб рещтӀараб калам, гьалда рекъон хӀалтӀизе, ХӀабибасул нух кквезе. Дун гьедула, гьедулищ жакъа нуж дида цадахъ? Гьедула, гьедула. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь. ГьанжелъагӀан таралда тавбугӀаги, БетӀергьан. Нижер ккарал мунагьал тӀаса лъугьунте, Аллагь. Гьанже дица бегьилищ дибир дугӀа гьабизе? Бегьила, ГӀали-хӀажи, амин абе, жамагӀат. ГӀалам бижарав Аллагь, ниж дуда цере руго, мун вукӀин лъалел ратун, ракӀал разиял руго, ккаралда рази руго, кьуралда рази руго, дуй гӀибадат гьабизе гӀумру щвеги гӀун буго. Бокъ бахӀе абе, Аллагь, эбги рахӀмат дур буго, дур къоязул гӀазаби нижер загӀиплъи буго, нижер диналъе дуниял кьурав Бичасул хӀукму тӀаде рещтӀин буго. Жамалудинасул яс Загьидат йикӀуна кутакалда гӀакъилай гӀадан. ГӀакъилай, магӀишат гьабизе лъали, гьедин гӀадан йикӀун цин гури. Гьелъул лъималги рукӀунаха гьагъадинаго. Гьанже гьал киналниги васазул Жамалудин аманаталъ кьун вукӀун АхӀулгохӀ рагъулго 8 сон марчи. Чавчавадзеги абилани ханзаби, аз кверде росар мехалъ, гьеб сапаралда нухмалъи гьабулев вукӀуна ГъазимухӀаммад, Шамилил васха. Гъозухъ хисун тӀалаб гьавула доб мехалъ аманаталъ кьун вукӀуна Жамалудин. Жамалудин цинги вачӀуна цинги гьаниве, досул пачаясул пикру букӀуна, гьав гьас рекъелал гьабизе, рагъ тезе инсуе цо хасса асар гьабилилан. Ну, инсуда вихьулаха вас тӀубанго хисун вукӀин, гӀурус тарбия гьасие щун букӀин. Цинги гьеб мехалъ гьас гьав кӀаратӀе витӀула, цинги дова туберкулез кколалдаса хола дова, дова вукъунги вугев. Жамалудин гьенив вукъун вуго. Цинги ГъазимухӀаммадда гьарула, ГъазимухӀаммад пачаясул армиялде, Шамил асирлъуде ара рагъ къотӀизе тар мехалъ, ГъазимухӀаммадида абулаха, мун армиялде лъугьайин. Дов лъугьунаро гӀурусул армиялде. Цинги гьелда гьоркьов инсуда хадув эмен унтун вугин абун дове виччазе гьавуго. Цинги хьвада-чӀвадиги гӀурусазда берцин бихьуледухъ вацӀцӀадго хьвадилев вукӀунаго, щибго гьел дун жо гьабичӀо. Хадув цинги МахӀамшабилан вас уже гӀурусазул армиялдаги лъугьун гьадав генераласул чинги щола. Хадув пенсиялде, армия хадуб пенсиялде чӀезавуласе Бухариялъул, Самаркандалда дова вукӀунаго, Бухариялъул эмирлъицин кьола гьесие. Гьединал машгьурал васалги рукӀуна гьесул. Цинги гъуба гьоркьоб щай дол гӀурусазул армиялде лъугьарав, щай лъугьинчӀев, турказул рахъалде щай, турказул гӀурусазул рагъ бугеб мехалъ лъугьун вукӀарав МухӀаммадшапигӀилан абураб суалалги рачӀуна гъоре. Ну, гьеб кинабго асе гьаниб бицун бажариларо нилъехъан. Шамил имамлъун вищараб мехалъ, цинги Россиялъул гӀезегӀан къуватги букӀуна, Россиялъул къуватги рехун букӀуна Шамилил данде. Рагъ гьабулеб букӀуна цинги доба Буртунай росу, Салатавиялда. Буртунай, Буртунайила гӀурусал, Буртиялъил рукӀун нилъер умумул. Доваса богун вачӀуна Шамил хадусун Аргъани. Гьеб букӀуна 39-абилеб соналъул маялъул 30-абилеб. Аргъвани буго гӀажаибаб росу буго гьеб. ЦохӀо бакӀасан гуро жаниб нух гьечӀо гьениб. Цо бакӀасан. Дагьабги щулалъиги гьабула Шамилица гьениб. Цинги цояб рахъалъан буго цинги кутакаб кьури бугеб къван. Гьанже гьадай Головин, Граббе. Граббе армия букӀуна цинги 8000 чи вугев. Шамилил букӀуна цинги 4000 чи вугев аскар букӀуна цинги, доба бачӀун. Гьадаб бакӀалда рагъ ккола цинги. Рагъ ккараб мехалъ цинги 37 сагӀаталъ гьоркьоса къотӀичӀого рагъ унев. Жиб-жиб бокӀоналъе, жиб-жиб бокьалъе, жиб-жиб рукъалъе гӀун рукӀун рагъулел. Руччаби, бихьинал, батӀалъи гьечӀо, гьедин рагъун, цинги къасиялде, нахъе къасиялде Шамилица пикру гьабула Аргъвани жибго тезе. Аргъваниги тун гьал рачӀун цинги Садубайданилан бакӀ буго, гьабсагӀат цӀияб росу буго гьезул гьениб бараб. Эргъендери. Гъове вачӀуна, гъовасан цинги АхӀулгохӀде вачӀуна. ГӀурусалъ АхӀулгохӀда, Ахулгоялги авла, Набатная гораялги авла. ЦохӀо гьав Шамилил заманалъ гурониги, хӀал ккараб, къо ккараб мехалъ, магӀарулал жодойго хвасарлъи балагьизе гьеб магӀарда, АхӀулгохӀде рещтӀуна. Гьениб цохӀо гьел гурониги, лъарагӀал, жодор ва рахӀат течӀел, гӀурусаз рахӀат течӀел лъарагӀал рачӀун гьенир чӀолан, АхӀулгохӀда чӀолан цинги. Амма нилъер магӀарулазул кутакаб захӀматаб гӀумру гьабизе хӀехьезе кӀвечӀого гьел жалдила, гьел гӀурусазул квешал рукӀинилан нахъруссун унанил, тӀабигӀаталъул захӀмалъи хӀехьезе бажаричӀо. Гьединан уже АхӀулгохӀде рагьуна. АхӀулгохӀдан цин цебе гьавун вукӀуна щулалъи рагъда тӀад. ТӀад букӀуна щулалъи. Гьеб гӀурусаз биххизавуна. Гьанже байбихьула цинги щулалъи гьабизе ракьулъ жаниб. Ракьулъ жаниб щулалъи бихьизавулаго, гьаб жо гьабула, щулалъи гьабула цинги. Нужеда бихьун батизеги гьавула, гьоб бихьичӀого батизеги гьавула, кӀиго гӀус буцинги гьадинан араб. Цо бакӀасан данде бачӀун. Гьаб данде бачӀунеб бакӀалда буго Сурхаева башнилан гӀурусал гьаб. Сурхаил ци. Сурхаил вукӀана, вачӀине ккани, гьадинаб шартӀал бугин дуе. Дуца аманаталъе кьезе кколин дур вас. Жамалудин. О, Жамалудинха. Аманаталъе кьезе кколин гьев. Мугоги гӀурусазул лагералда ине кколин. Жалги аскаргун тарахӀиялда гӀодой ине кколин. Шамил гьелда разилъула. Хадубги гьарул гьабулаха рагъ. Рагъалъулги батӀи эпизодал руго хъугъа нукер. МагӀарулаз муридзаца бихьизабураб бахӀарчилъиялъул бицунеха. Гьеб ГьабсагӀат тӀехьал хъван яги бицун бажарулеб жо гуро. Цо-цо эпизод дица бицин жо, цин гъоб лъугӀараб мехалъ. Гьанже гьагъаб Сурхаева башнялда гьагъаб цӀунун вагъулев вукӀуна цинги младший левел чи. Гьев вугун гьавигьан. Амма кутакалда бахӀарчи, 100 чи вугун гьасда цадахъ вагъулеха. Гьагъал гъурун, почти лъугӀун рукӀун гьав жугоги, уже ахиралде щолев вукӀун гьавги. Асинги чанго чи хутӀараб мехалъ, нуж гьаниб чӀуге, жу чӀела гьани, нуж а доре, доцо гъотлъи. Илан ритӀулев вукӀуна. Гьеб мехалъ ас кьола майна автомат жиндир васасухъе кьейила. Вас батӀиго гьабун кьола. Гьанже буго гьа тӀехьалда хъвалеб, ахиралде, гъол гӀурусал вай тӀаде рачӀараб мехалъ, тӀаде, Сурхаев башня бахъизегӀан тӀаде рачӀараб мехалъ, ас кисмаги тӀаде щвандила, цӀабунел жиндир дила. Кисма щиб жо гьелдеса гьикъараб мехалъ, гъоб тункӀи-хер букӀун буго. Гьагъа бакӀалда чанго ругъун щварав чи гьав шагьидлъула. Цинги гъоб башняги биххизабизе кӀола гӀурусазда. Цо эпизод буго гьадин интересный. Ва тӀаде гьужумалъе рачӀин руго гӀурусал. Асул гьабихъ букӀун буго биццатаб нуцӀа. Гъолда буго цо ноцӀ борчӀараб бакӀ. Гьанже ункъо гьадинан тӀаде ккун, жодода тӀаде гъоб гамачӀ гӀарада, гъоб гула щвечӀун букӀине, гьадин тӀаде ккун букӀана. Гьанже ас малачилас ишанги ккун речӀчӀун гьагъаб карат буго ноцӀ бахъараб гуйнаш, гьагъаб ас жоги речӀчӀун дила ва гъоркьулар бищун аслие чи чӀван реханил, эх, тӀад кканил гъолила. Гьадин эпизодал ругоцин бицунеб хабар. Гьагъадин бахӀарчилъиялда рагъулаго цинги лъабго моцӀ бала. АхӀулбасда лъабго моцӀ бала. Пула, илан генераласе тӀад къамукӀун цинги гъоб, гьал къотӀаби щуларизе. КъотӀи гьабизе Шамилица абула нейтральный ха, гьоркьоса бакӀ. ГӀурусаз гугури, гьал цо гугур гьоркьоса бакӀ тӀаса бищун. ГьабсагӀат буго гъоб гамачӀ буго гъоб дие тӀал буго, гъоб кӀалахъ жани. Ой, экскурсиялъе кканан нужеда бихьизабула гъоб. Гьаб ганчӀида хьибилал гӀодор чӀвалел руго цинги. Гьав Пулов Гожгат Шамилица рацулъ ккезе гьав. Гъолъулги гъоб жо букӀуна ха. ХӀила букӀун цинги гъоб нагагь гъо тӀаде вахъун, асда жо речӀчӀан яги цогида гьавуни, гъолъул квер цее ккезе гьайз мурадал гъоб жо букӀуна гъоб. Гьанже ал гъура рукӀаго цинги бихьула цинги цо къокъа АхӀулгохӀда ха. 50 гӀанчи Шамилги валагьун хутӀун цинги гӀажаиб. Дол рукӀун цинги вацазул, бетӀергьабазул ха, бетӀергьанчиясул ретӀелги ретӀун, ярагъги борчун руччай чӀун рукӀун. Жеги къуват бугилан гъол гӀурусазда бихьизелъун гьедин гьабураб букӀун цинги. Ну, кин букӀаниги, гӀурусазул къуват бергьуна, гьагъаб гӀарада лъавулев вукӀана цӀакъ лазатахъе. Гьадин кьвагьун дов бачӀараб мехалъ дов биххизавулев вукӀана. Гьанже гирун гӀодой араб мехалъ, гьагъаб свиниги гьавун, гьагъаб ядраги ракӀарун, гьав ккерацин кьвагьулев вукӀана гъотӀае. Гьединаб хӀалкъай букӀун буго цинги дова 900 гӀанчи кверде восун вугьун ккерас. Гъозулги кутакалда гӀемер чи гъурун вуцин. Ахиралдаги лъабабил нухалъ къотӀи гьабизе Юнусин абун вукӀуна ЧӀикӀас чи. О, Юнус вукӀуна цинги витӀун гӀурусазухъе аманаталъе гъов вацги вачун, Жамалдин вав. Гьагъасдасан пайда босизе гӀамал гьабула цинги гьаз. Пайда босизе гӀамал гьабула жо гьабизе. КъотӀи-къай гьабизеха. Эх, Юнус вачӀун цинги витӀун. Шамиле гун хабар бицинеха. Гьеб мехалъ Юнусица абула, нахъвуссараб мехалъ, гӀурусазухъе нахъвуссараб мехалъ Аллагьас, нужеда Шамил божуличӀин. Щайилан нужехъе кьунила аманаталъе вас, нужеца къотӀи гьабун букӀанила рагъ къотӀизайизе, нужеца гьеб жо гьабичӀила. Гьеб мехалъ кинил нужергун рекъел вас гьавила. Гьанже цӀидасан рагъ байбихьулаха, цинги Ва нохъазда, нохъал руго ахӀаб, нохъазда рукӀун цинги гъол рахчун рекер муридзайцинги. Шамилги асул къокъаги цо нохъода рахчун рукӀуна, цинги гъо чиясул цӀар ракӀалдаса ана дида, гъо нохъодасан гъоркье кӀанцӀун, цинги цо къокъа чи вукӀуна, цо цӀанав вихьулъун вукӀун. Гъо кӀанцӀун гъоркье, гъос ахӀул цинги Шамилин кӀанцӀин, гьанив гӀемер борхатаб чин абила. Гьагъабасан унаха гъол, доб варихь гьечӀищха, гьадаб гӀоралъул, Субахъалъул варихь. Гьадаб асан чӀал рукӀуна динан чӀал. Доб чӀал доб цо рахъалъун рехун букӀун цинги. Вачун лъукъарав гьитӀинав ГъазимухӀаммадгун Шамил кӀанцӀуна цинги гьадаб каньонал тӀасан довехун. Гьанже 5 метра, 4 метргун бащада, 5 метра гьаб манзил гьедин буго. Гьеб мехалъ бачӀун цинги гьадинаб суал. ВахӀилав эс гьобжойилав. Гьениб кӀолай жойщин гьеб 5 метр кӀанцӀизейилан. Ну, долъул гьадин жо букӀунха. Доб цо рахъ, ав тӀаде кӀанцӀизе кколев гьадин борхатаб букӀуна. Гьеб борхатаб. Гьаб цо рахъ цинги дагӀудой ккарун. Гьанисан кӀанцӀизе ккола гьаниб. Вачун гьада васгун кӀанцӀун цинги. КӀанцӀизе кӀанцӀун цинги, доваса доб чӀал, хъерхъизе хъан кӀудияб чӀал цинги ас перекинуть гьавула гьадаб каньонал тӀад рехун. Цинги асда цадахъ рукӀарал 10-11 чи довехун рорчӀун цин. Дове гьанже нух босула ас Чачаналде хун ине. Чачаналде хун ине, гьеб заманалда жани жиндирго богун ХӀажимурад вукӀуна ГӀашилтӀа тӀадехун буго цо мугӀрул ракьанда чӀун, досда кинаб бихьула, ам кинав ан гӀахьаллъи дос гьавула. Шамхал Тарковскиясулги 4000 чи вукӀуна гьадай АхӀулгохӀе вачӀун. Мехтулинский ханасул букӀун гьебго къадар бачӀун. Цинги гӀурусазулги букӀун 18 батальон, гьеб жо цӀакъ кӀудияб къуват кколаха, гьеб къуватал данде рагъулев. Сверун ккола АхӀулгохӀ. ТӀобе тӀаде чи вачӀун бегьулареб. Доб тӀаде чи вачӀине рес бугеб мехалъ, нахъаса къотӀичӀого нилъер дагъистаниял рачӀун рукӀуна, цинги доре квенгун, тункӀил хергун, ярагъгун. Бищун тӀаде чи гьукъараб заманалда 40-гӀан ЧӀикӀасе вачӀуна, рахълъенги гьенцӀун, рахълъатӀаги рекӀун гӀорги бахун, гьазие кумекалъе. Аб сверун ккун бугелъул, цо нухалъ Шамил кӀанцӀула цинги гьал сверун ккун ругел къокъаял тӀаде гъоб биххизавула ас, гъурула цинги Шамилица. Цойги гьадин жо букӀуна. Гьадин цӀулал болъал гьарун, хӀаракат бахъулев вукӀуна гьазда гъужвайисха. Гьеб мехалъ кигӀан гӀемер чиха гъурил гӀурусаз. ЦӀакъ гӀемер чи гъурула. Цо сордоялъ гӀурусаз кутакалда къан хӀалтӀай гьавулев мехалъ, Ахъбердилав, Ахъбердилав МахӀмудица. ТӀаса ретӀел бахъизабула киналго жиндирго аскариязда, муридзазда. Бахъун ретӀелго росун, рорхун, хвалчабигун кӀанцӀула гӀурусазда тӀаде. ХӀинкъун, риххун, гьакъадин лъугьун цинги гӀурусал. ТӀаретӀел гьечӀо, жундула гьинуги. Цинги гьедина рискованный, гьедина цинги бахӀарчиял ишал гьарулев вукӀун. Гьанже асирлъуде ккарав чи вукӀинарищха? Дагьаниги рухӀ бугев чи хурхун тӀадегӀун гьав конвоясухъа, жал рачун унев чиясухъа, хвалченги яги ханжар ярагъги бахъун, гьагъасда тункун гьагъасе зарал гьабизе къваригӀун гьединан рукӀунцин. ГӀурусазухъе кодоре щвезе чӀиларин абун, кӀанцӀун рукӀунцинги гъой гӀурулъе. Гьадина лъабаб рахъалъан гъоб гӀур унеб бугелъул, гьагъи кӀанцӀун рукӀунцинги. Гьедин Шамил яц кӀанцӀана гӀурулъе. Цойги гьеб АхӀулгохӀда чӀварай ясалъул, 13, 14 сон бараб нужер гӀелалъул ясазухъ хъатикь батун 10 мухь гьанил. Гьоло лъалха, гӀанкизеги гӀанкун, гьагъаб гьоло, гъолъул рухӀ хвасарлъизе, гъолъие кьураб гьагъабги босун ине йиго гьай вацасе, яги инсуе гьагъаб кьезе, кӀватӀолев вугев окопалъе. Гьединаб захӀмалъи букӀуна. Доб бачараб лъимги аз гӀурусаз сверун ккураб мехалъ къотӀизабуна. Вай гӀурухъеги ун, гьагъаса тӀаде баччани гуро лъим гьечӀун букӀинчӀесанги. Гъобе гӀертӀалги росун уни чагӀи рукӀана хасго руччаби. ХӀинкъичӀого, бахӀарчилъиялда гьенив ун рукӀана цинги. Цоги гьадин эпизод буго. Доб кьурул гӀалде, гьаб кьурул гӀалде кварги цӀан, гьав кварисан рачӀун руго гӀурусал гьужумалъ. Гьебмехалъ цо нилъер мурид кӀанцӀун унев хвалченги восун, гъоб квар тӀезезе. Гъолдаги щвечӀого, гъолдаги ун гъова гӀодор речӀчӀун холев вуго. Гьанже 14, 15 сон баргӀадин вас вукӀун вуго гьорцӀалъ. Ос амуго, Шамил, дун виччай, дица къотӀила гьебилан. Гьанже духъа бажариларо, дир вас, унге, чӀайилан бажарулев жиндихъ. КӀанцӀун ун вуго гьав вас, ой, аскӀой щолав кьабан хвалченкӀун къотӀун рехун буго гъоб квар. Гъоб квар рехараб мехалъ, гъолда далун рукӀун, гъол гӀурусал гьадда хучӀу кьурулъ речӀчӀун буго цинги. Гьаниб квар унарищха тӀун буго. Кьурулъ речӀчӀун буго, гъол хун руго цинги. Гьале гьагъадина, кутак-кутакаб бахӀарчилъи гьабулев цинги бихьиназги руччабазе. Гьанже АхӀулгохӀ, асирлъуде 900 чиги ун, цинги, Шамилги дуе ун рагъ лъугӀун. Огь, АхӀулгохӀ, АхӀулгохӀ, дур ахӀиялъул къиса, авар гӀуралъ хъваниги, хъвазе хӀал кӀвезе гьечӀо, рагъул кьвагьи лъураб АхӀулгохӀалъул ахирияб хабар бицинин нужее. Лъабго моцӀалъ жинда тӀад рагъал ккараб хирияб гохӀалъул гьабизин баян. РухӀ бичун рагъарал гъазизабазул жаназаби руго бида релълъарал, лъеде нухал къотӀун къварид хутӀарал, 9 сордо-къоялъ квен-кӀалдиб лъечӀел руччабигун лъимал руго татухун. Лъеде лъараб аскар камураб къуват, 20 нухалъ цӀикӀкӀун тушманасул бо, яхъана къватӀие Шамилил лъади. 2 сон барав вас гъажилдаги чӀван, яхъана къватӀие тӀул бикьарай яц. Бидуца хулараб хвалченги бахун, тушманасул тункӀил гулицаги чӀван, чӀарбиде ккун йиго Шамилил лъади, гьелда ахирисеб бабаги абун, тӀад ккун холеб буго хахулеб лъимер. Хвана имамасул гьитӀинав СагӀид, эбел Жавгьарат ккун шагьидлъана гьел. Хвалчабазул пикъи, хучдузул хьвагӀи, бихьулищ рагъул квар боркьун бугеб куц? Гулбуца ролъарал, гулпараз чӀварал, рагӀулищ холезул ахирал гьаркьал? Унго балагье цо гӀолохъабазухъ, 100-ясде данде цо-цо вагъулев, сверухъе хал гьабе багьадуразухъ, 10-яб чӀвачӀого цо холев гьечӀо. Хвалил ургъел гьечӀел гӀолохъабаца бидул гӀорал руго гӀодоре тӀолел, чӀваразул руниклъан чвахараб биялъ лъамияб хӀарщ буго хӀакъикъаталъ. Киналго муридзаби гьанире ахӀе. Имамас ахӀулел руго, ракӀаре гьанире киналго. Аллагьас гьал захӀматал къоял кьуна нилъее хӀалбихьизе гьанже. Доле, доба, доз нилъее тӀубан къотӀана лъим. Доле, доз гӀертӀалги риччан, ГӀанди гӀоралъул лъим жидеего тӀаде бахъулеб. КъваригӀун буго жакъатго, къотӀ-къотӀунел кваралги ран, тушбабазе тӀубан гьукъизе лъим. Гьениве ине щив хӀадурав? Дун ина, имам. Мун чӀа, мун жеги гьитӀин вуго. Цойги щив хӀадурав? Дун ина. Дур хъизан-лъимал ругищ? ГьечӀо, кӀудияв имам. Эбел-эмен щал ругел? Росулъ руго ил херал. Сагъри кьола тушбабаз дир кӀудияв вац чӀвана. Гьесул къисас босизе рес кьеде гьечӀо, имам. Мун чӀа, дуца тӀалаб гьабизе дур эбел-эменги руго. Вацас рухӀ гӀелин, дуравги тӀаде жубачӀониги. Дуца эбел-инсул тӀалаб гьабе. Цойги щив хӀадурав? Дун ина. Дур эбел-эмен, хъизан-лъимал ругищ? Лъималги чӀужуги гьанир АхӀулгохӀда цадахъ руго. Рахъун чараги тӀамун, къерщалъ херенги бухӀун, цояв вас гьанукъана дица. Гьесул къисас босизе рес битӀе дун гьениве, имам. Ниж кинацаго гьелъухъин босулеб бугеб къисас. Эркенлъиялъе гӀолони нижеца худур къватӀире рахъун ругел. Уббулги, яцалги, лъималги тушбабазул зулмуялде гъоркье риччаларин. Дуца хъизан лъималалъул тӀалаб гьабе. Цоги щиб хӀадурав? Имам, кӀудияв имам, ихтияр дие кье гьениве ине. Мунищ гьениве инев, гьединал мугӀрул лачин? Дун кӀанцӀила гӀурулъе, нилъер гӀоралъул къатӀра тушбабазе гьукъизе. Дур хъизан лъимал, эбел-эмен щал ругел, мун щай хвезе гӀедегӀулев, мун жеги гӀолохъанго вугин. Динисуца гъазават араб анкьалъ босана, эбел гьани АхӀулгохӀда жакъа юкъана. Дир дица тӀалаб гьабизе яги дирго тӀалаб гьабизе нахъе чи гьечӀо, имам. Дуца буюре тӀадкъай тӀубазе. Аллагьу акбар. Дица суал кьуна гьев имамасе, щиб букӀараб мурад дур хӀетӀеялъул, хвалчада букӀараб чаран гӀадаб квер эбедеги битӀун, дие жаваб кьуна. Дица лъимер кьуна мугӀрул Дагъистан, мугӀрул цӀум гӀадинан эркен рукӀине, хъахӀав пачаясул чинада цере дирго магӀарулал къунгутӀизе. Дица гӀумру кьуна бокьулеб тӀалъи, кьурулъ хъергъу гӀадин эркен хутӀизе, букӀинчӀо дир мунагь гъазаваталда, нилъер ракь толарев тушман чӀвай гуреб, гьечӀо дир багьана мугӀрузул тӀалъи, ватӀан цӀунизе халкъ ахӀи гурони. Имам, жакъа нилъ къуна, Аллагьас хӀажасалаги гьадин хъван букӀун батила, аманаталъе васги кьун хутӀарал чагӀиги хвасар гьарун ккел гурищ? Ункъо къоялъ рагъ чӀезе тезе къоди гьабулеб буго, аманаталъе вас кьуни. Йохъ, аманаталъе вас кьезегӀан дунгоги хвезе бокьила, дирго лъималги. Я, дир вас Шамил, халкъалъулъцин бахъинарищ? Гьез абулеб буго, нилъ киналго хвананиги Шамилил ургъел гьечӀилан, жив вас хвасар гьавуралдасаян. Гъобе, балагье цо, нилъер гьанже къолел ругин куц бихьизе, нилъ гьаб рагъда къанани яги хвела, яги капурзабазул асирлъуда рукӀина. ЛъикӀ буго, хъахӀаб байрахъ къватӀибе баккизабе. Имам, гурхӀа дида, вахъуге дихъа вас, нилъер тӀоцевесев вас, дурги бигьечӀищ гьесул чорхолъ хьвадулеб. Инкар гьабе, имам, дурго рагӀудаса, кӀоларо дида гьеб хӀехьезе. Хвел хӀехьела, бокьараб къварилъи хӀехьела, амма тушбабазухъе гъоркьлъалей вас кьей хӀехьезе кӀоларо. Сабру гьабе, ПатӀимат, сабру. Дун чӀвай, имам, яги дунги васги гьаб АхӀулгохӀдаса къасиго лъутила, ва лъидаго ратиларе духъ васал рахчила. Кьеларо, кьеларо дир вас, дир дарман, дир хирияв Жамалудин. Инкар гьабе, имам, инкар гьабе. Гьаниб дида аскӀор гӀодор чӀе, ПатӀимат. Намус, ПатӀимат, эркенлъиго гӀадин, цого беразда бихьула ва цо букӀуна. Гьедин гӀаламалъе бокьун буго. Цо лъагӀелда цебе дица яцалъул вас ХӀамзат аманаталъе кьуна. Нилъеца гьев хвезе гурелъулаха витӀулев вугев. Дида гьев вихьизе бокьун буго. Жамалудин, дихъе ваче. Гьабгийищха, БетӀергьан, дида бихьизе хутӀун букӀараб? Юнус! Щиб, имам? Жамалудин, дихъе ваче. Ассаламу гӀалайкум, дада. Ва гӀалайкум салам, Жамалудин. Дида аскӀор гӀодов чӀая. Мун кӀудиявгигӀун вуго дида вихьичӀеялдаса, унго-унго бихьинчиги лъугьун вуго. Бице цо, мун хӀинкъуларо гури тушбабазукьа? ХӀинкъуларо, дада. Бигьанаха, дир вас, цо дагьаб заманалъ гьезухъе витӀани, мун хӀинкъилищ? ГӀодизе ккани дун яс гурелъулха, дада, дуе дун гьезухъе кьезе бокьунищ бугеб? Дица мун гьезухъе тӀубан кьолеб гьечӀо, амма мун гьезухъе кьечӀони, дур киналго вацалги, гьитӀинал яцалги, гьал киналго гӀадамалги чӀвала. ЛъикӀ буго, дада, дун разияв вуго гьедин батани. Гьалеха нилъ кӀиязулго хабар данде ккана. Дица дирго кӀудияв чиги дуда цадахъ витӀила. Къуръанги, къаламги, кагъатги цадахъ босе. Дурго ракӀ гъун букӀине Къуръаналъул аятал кагътиде хъвай, гьел цӀале. ЛъикӀ буго, дада, амма дуца эбел гӀодизе йиччаге. Баба, мун щай гӀодулей? Дур ракӀ бакъваге. Хвезе гурелъулха дун дозухъе кьолев вугев. Аллагьас гьадин хъван букӀун буго. Аллагьасде гьарде дун цӀунейила. Я, дир хирияв Аллагь, ФиргӀавнида кодов Муса аварагги хьихьарав мун вуго. Дица гьав дирго вас Жамалудин дуде аманатги гьабун, тушбабазухъе кьолев вуго, дуде хьуллъун. Бищунго аманат цӀунилавги мун вуго. Имам, рагъ чӀезе телилан абураб рагӀи граббица кквечӀо, хиянат гьабуна, гьезул гьужумал гьанже дагьалги цӀикӀкӀунел руго, гьезул мурад буго мун кквезе. Гьаб къоялдаса нахъе тушбабазе хвалчадул кьаби гурони щвезе гьечӀо. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял учительзаби, хириял цӀалдохъаби. КӀудияб рекӀелъ пашман асхӀабун ракӀалде щола, кидал цӀалулел рагӀаниги, бихьаниги, бицунел рагӀаниги ахӀул батӀа шагьидлъарал гъазизабазул. Гьенир хӀехьанщинаб къоги бихьизабуна бахӀарчилъиги. Гьенив вукӀун вуго мунагьал чурав нижер кӀудияв эменги, гьанже дида лъалев лъабабилеб, гъоркьиса анкьидаса класс лъугӀана ГӀалиханил цӀар лъурав васасул. Гьесул кӀудияв эменги ГӀалихан армиялдаги вукӀун лъабго сон вачӀана. Дир кӀудияв эменасул абулаан ГӀалиханил МухӀаммад бизаб. Гьесул канщинал жалги гӀемерал нижеда лъаларо. РукӀаралги редакциялъ кьурал гьел тӀагӀана. Гъоба гаргаби щвараб гъоба гӀараб цо нухалъ чай гьекъезе щвараб бакӀалда цо кӀудияв чиясул харакис бугил абураб мехалъ гъос абуна, ГӀалихан Шамил имамасул байрахъ хъула вукӀанил абун. Рагъде унеб мехалъ байрахъги хъун вукӀун вуго гьев мунагьал чурав. Цо гьес гьабураб гьесул бахӀарчилъи гьеб жоги щибниги кодове щвечӀо. Гьев шагьидлъараб къоялъги гьесул партал бахъун йикӀине мунагьал чурай ГӀашасул хъизан гьав чуризе абун. ТӀаде вачӀун вуго Шамил имам, нилъее баракат щварав, гьес абун буго, ГӀашас бахъуге партал, гьев имам шагьидлъун гьарав чияс партал бахъизе кколарилан. Гьедин вукъунги вуго, наслабаз наслабахъе кьун, гьениб кӀудияб ганчӀил сикь лъугьун буго, Харакиса ГӀалихан хобилан абун. Батизе бегьула нижерги ккол букӀунаха. ХӀажихӀун МухӀаммадицаги ГӀабдулгъани Расулицаги гьитӀинаб мармаралъул гамачӀги бачӀана хӀадурун, нилъее баракат щварав Шамил имамасул мурид Харакиса ГӀалиханил ракъварав. Гьеб бакӀалда гьесул аскӀоса нахъе инаго гьесул хъизанги, кӀиго ясги, гьебги гӀарадал гулаби щун чӀвалиго. Цо гӀолохъанай гӀурай яс гьес гьениб кьунилан бицуна, мунагьал чурай кӀудиял эбелалъ росасе кьун бугила, жив хванани, гьалъул ай ирсилав гьечӀила гьалъие магьари лъезе цоги абун. Нахъе хутӀарав кӀиго вас росулъеги вачӀун, гьезасан бачӀараб наслу буго гьазул. ХутӀараб. Дида гьесул цо кӀудияб бахӀарчи жо ракӀалда гьечӀо, Чубаласул, Иалиса Чубаласул назмуялда буго: Харахьиса ГӀалихан, ГӀуркӀачӀиса Малачи, нахъа Колоса Сурхай цохӀо къоялъ щванил абун. Аллагьас гьел имамазда тӀокӀунаталъ, гьез бихьанщинаб гӀакъубаги гьезие ахираталда лъикӀлъун хъваматан. Дица нужееги гьарула киназего, нилъер росдал бачӀунебщинаб гьаб, цоцахъе тун бачӀунеб гьаб бахӀарзабиги жоги гьезул мустахӀикъав ирсилавлъун рукӀине, гьаб бакӀалда къватӀив вахъарав гьав ХӀайдарханги гӀел нилъее мисаллъун вукӀине. Баркалла. Жугьаралдаги гӀанзияралдаги гьоркьоб бугеб бакӀ Шамилие мутӀигӀлъана. Унеб букӀана 1840-абилеб сон. ГьитӀинаб чачаназул наиб Ахъбердил МухӀаммад богун, Кабардиялда битӀун ана Чапхъаде, гӀурусазул бояхъа ярагъ бахъизе. Моздокалде унеб нухдасан вачӀунаго, гьев тӀаде ккана Ставрополалде унеб гӀадамазул къукъаялде. Гьениб цадахъ бугоан цӀакъ хирияб, тӀадрукъ гьабураб гьокочу. КӀиго хӀурул гӀинигалда я алжаналъул хӀанчӀи киниги, лъадазулгун гара-чӀвари гьабизе. Здравствуйте, сударыня. Салам, господин Абрек. Ну щал, ва кине унел рукӀарал? Дун ккола Моздокалъул тӀоцебесеб гильдиялъул базарган Улухановасул яс. Гьай, госпожа, ккола дир тарбият чӀужу, ингилисай. Мун гӀурусай гурищха? Гуро, Армения йиго. БахӀаразул парталги ретӀун, кире гӀаги унел рукӀарал? БахӀарасухъе, Ставрополалде. ЦӀар щибаб генералас? Генерал Пулло. Щибин абулеб бугеб гьей? Доб АхӀулгохӀда нилъеда данде вагъулев вукӀарав генерал Пулло ясанги гурида гьей. Гуро, гьесул бахӀарай йиго дой. Каравангун цадахъ бахӀаралъул къабила кверде босун нилъеца. ТӀадеги лъикӀ, бахӀарай хъухӀанги макруяв генераласе зарал гьабизе. Гьев вукӀана доб АхӀулгохӀда рекъел гьабуралъухъ рагъ къотӀизе телиланги абун, имамасухъа гъоркь лъалие гьесул вас вачун арав, АхӀулгохӀ пасат гьабурав, гьев ва гьеб цӀунарав киналго гъурарав генерал. Господин абрек, нижеда щиб гьабизе ракӀалда бугеб нужеда? Ургъел кколе, госпожа, щибниги кӀвечӀеб жо абуларо. Гьелда цӀар щиб? ГьабсагӀат гьикъила, дуда цӀар щиб, сударыня? Дун йиго Улуханова Анна Гукасовна, ингилисалда цӀар буго Эдит. Господин абрек, дица цӀакъ гъарула нужеда ниж нахъе риччай, дир инсуца нужее рецӀел кьела. Ахбердил МухӀаммад, гьел гьарулел руго жал нахъе риччай. Гьелъухъ тӀолабго Россия кьолеб бугониги разилъизе гьечӀо дун гьел нахъе риччазе. Цоги жоялъул бицинчӀониги, эберцинай гӀадан херав гавурасе, нилъер бидул тушманасе пулугье щвечӀого йикӀиналъе гӀоло йиччаро. Дица даргъоре щвезарила гьел, доба Шамил имамас къотӀизе биччай хӀукму. ТӀаса лъугьа, госпожа, гьеб дида бараб гьечӀо. Дир начальникасда тӀад буго нуж Шамил имамасухъе щвезаризе. Досулгун гьабизе ккола гарачӀвари. Нижер имам абулеб буго, мун генерал Пулазасаги цӀакъав чиясе мустахӀикъ йигилан. ГӀалхул, лъалукъаб халкъ, кин нужеда кӀолей яс асир гьайизе? Нужеца мустахӀикъаллъун рикӀкӀуней батилаха гъачагъазул бетӀер, Шамилил чӀужулъун гьей йикӀине. Гъодоге, сударыня, нижер имамасул лъади йиго, Къураналъ батӀияб диналъул руччаби лъугьун рачинги гьукъула. Нужее бокьаниги, нужер цонигал рачунаро имамас, гъачагъги гуро гьев, сахаватав ва ритӀухъав чи вуго гьев. Ассаламу гӀалайкум, имам! Ва гӀалайкум салам, МухӀаммад. ЛъикӀ вуссарав, сапар битӀарабищ? Сапар гӀемер битӀараб букӀинчӀо, имам, амма... Амма щибха букӀинеб? Чабхъад аралдаса дуца щиб бачӀараб? Чуйищ, гӀарацищ яги гӀемераб ярагъищ? Йохъ, имам, чабхъад аралдаса дица дуе гьезул цониги гьаб бачӀинчӀо, амма цо хӀурулгӀин гӀадай бетӀергьанлъул гъаравашги рачӀана. Гьезухъ гӀемераб гӀарац босизе кӀвезе буго дуда, имам. ЩигӀаги хай кколей? Гьей ккола, имам, Моздокалъул цӀакъго бечедав базарганасул яс. ТӀаде жоялъе гьей ккола бахӀарай, лъалищ ккел бахӀарай гьей кколеяли? Бице, цинги дидаги лъала. Пуло, ракӀалда бугищ ТӀабахӀул гохӀда генерал Граббеца гарачӀоралъе битӀун вачӀун вукӀарав генерал, гьеле гьесул бахӀарай ккола гьей. Аллагьасе рецц бугоха, кида къадги гьес квеша гӀадамаздаса рецӀел босула. Имам, изну кье цо жани ячине. Яче дурго. Ахбердилов! Ахбердилов! Гьай яс йикӀараб бакӀалдего нахъе щвезайе. Щай, имам? Щайин дида лъала, чу кьолой. Сундухъе нахъе кьела, имам? ЧӀобого гьелъухъ кьураб боцӀиги дие хӀажатаб гьечӀо. Гьелда абе, жакъатго йикӀараб бакӀалде нахъе щвезайизе йигин. Шамил гъачагъ гуро. Имамас буюрулеб буго мун йикӀараб бакӀалде щвезайилан. Дагъистаналъул имам, дун лъицаго хъамичӀо, дунго ячӀана дур асирлъун йикӀине. Кин? Щай? Кавказ хъудизе гьабураб бахӀарчиясда бер чӀвазе. Бокьараб гьабе, бокьун босараб асирлъи дица теларо, дун киего инаро. Ине ккола, инчӀого бегьуларо. Гьединищ, имам, дуца абулеб? Гьедин дица гуро абулеб бугеб, дир Аллагьас абулеб буго. Аллагьас гьедин абизе гьечӀо. Дир Аллагьги дур Аллагьги батӀиял руго. Дун дур асир йиго, имам, гьанжеялдаса нахъе дур Аллагь дирги вуго. Цебегоялдаса нахъе жеги гьитӀинго дида рагӀун букӀана дур бицен, дур хӀакъалъулъ ахӀулеб кечӀ. Гьале гьеб. Дора мугӀрул руго Дагъистаналъул, мугӀрузда накӀкӀ гьечӀо, кӀкӀуй кьалул буго, кьалде вахъун вуго гӀурус пачагун, бахӀарчияв Шамил боялги рачун. Имам, дун хӀадур вуго ячине, бегьилищ бикан? ГъваригӀичӀо, живго те, нилъерго мусудазда аскӀой сивуни парахат гьайе. Шамилил гьунарги, гьесул тарихги тола гӀадамаца хвел гьечӀебилан, амма гьелъулъ дида хӀунчӀараб цӀвалъун кидаго йихьула цо чӀужугӀадан. Имамасул къеркьей, къуркьи гьечӀолъи беццила гӀасрабаз гӀумрудул куцалъулъ, амма гьелъул дица шугӀинатил цӀар цӀалула даимаб хасаб чӀухӀилан.